Byenveni pour swiv Nouvel Sport ozordi. Parey labitid, nou konmans avek nouvel nasyonal. Se lo vol Air Mauritius ozordi ki laflanm 10yenm Zwe de Zil in ariv dan pei. Se Prezidan Cuije, Antonio Gopal, ki'n anmenn senbol sa zwe dan pei. E zisteman, Msye Gopal ti kot airport ozordi e swivan son larive, prezan ti Sekreter Prensipal pour Sport, Fabian Palmy, ensi byen ki Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Sport, Msye Jean Larry. E zisteman, sa laflanm pour Sesel ziska le 7 sa mwan. E demen pou napa okenn aktivite otour laflanm, me prezantasyon ofisyel pou fer Lendi 9 er bomaten Stad Linite, e zis apre, i pou konmans son parkour dan rezyon Sid Mahé. Nou vwar foutbol aprezan kot dan bann rezilta match Lig Tranzisyonnel ki'n zwe ozordi an preparasyon pour nouvo sezon, i annan lekip Foresters ki'n kit lo draw 3-3 kont Saint Michel ozordi Stad Linite. E apre, lo laplenn La Digue i annan La Passe ki'n bat Revengers par 6 gol lo 0. E lo Praslin, dan Stad Amitye, i annan Light Stars ki'n fer viktwar 2-1 lo Anse Réunion. Antretan, depi yer, se lekip Saint Louis reste meyer lekip dan group tranzisyonnel lo Mahé, kot zot pankor perdi dan wit rankont. Yer, Saint Louis ti konn en dezyenm match draw dan sa tournwa tranzisyonnel, ler ki zot kit lo skor 1-1 kont Northern Dynamo. Dan sa match, se de zwer Malgas ki ti skor tou le de gol. Saint Louis an blan ti'n bat Red Star Defence Forces 3-2 dernyen fwa, tandis ki Northern Dynamo li ti'n fer match draw 0-0 avek Victoria City. De lekip ki ti preski lo menm parkour, avek sel defet Northern Dynamo dan sa tournwa kont sa menm lekip Saint Louis dan premye round. Boner premye lanmwatye, se ti Saint Louis ki ti pli paret pour ganny sa gol avan. La ti presyon lo gol zot oponan, me bann zwer lantrener Michel Renaud pa ti kapab tourn zot dominasyon dan premye gol. Sa ki Saint Louis ti pe fer byen konmansman sa match, se ti eksplwat lespas lo lezel zot oponan e met bann cross dan kare, parey Danny Madeleine isi, me ti napa personn pour konekte. Northern Dynamo ti ase byen defansivman, me dousman dousman zot ti konmans atak gol zot oponan. Pour konmanse, ti bann lesey an deor kare penalti, parey pour Malgas Patrick, me san sikse. Me sa lekip Nor Mahé ti koste pli pre avek gol Saint Louis lo sa aksyon 29yenm minit, Onésime pour Marlon Sofola, son lesey byen arete par golkip Gino Plerez. Me pa ti tarde pour Saint Louis donn zot oponan en lot sans kler, ler defanser Esther i perdi posesyon dan son prop kare, ankor Onésime pour Rajomana sa fwa si, ki li vwar son lesey pous korner par golkip Plerez. Ti sirman en aksyon ki pou revey sa lekip Saint Louis, antrennen par Michel Renaud, e zot ti pran lavans zis apre. Aksyon konmanse dan milye laplenn par zwer Malgas Georges Calo, ki zwe pour Madeleine, ki li pas en defanser, ler i rann Calo, sa zwer pa manke pour skor son premye gol avek Saint Louis. Sirman ti soulazman pour sa lekip an blan ki ti'n ranport senk dan wit match oparavan. En gol ki ti konfirm osi zot presyon zwe lo lezel dan sa premye half. Saint Louis pa ti aret la, zot ti ankor anmenn danze lo gol zot oponan, lo sa pas pour Calo, me golkip Dynamo ti'n fer byen pour kit son laliny gol. Northern Dynamo ti kontinyen pouse pour ganny sa gol egalizasyon avan lafen sa premye lanmwatye, lo enn zot meyer zwe kolektif, posesyon i tonm pour Malgas Patrick, ki kree lespas devan kare penalti son oponan, son lesey i fini zis akote. Pa ti mal performans Northern Dynamo dan sa premye lanmwatye, me gol Calo ti separ le de lekip lafen sa premye 45 minit. Tou ti ankor posib dan dezyenm half, ebyen wi, ti pran sa lekip an ble selman 1 minit pour retourn match egal. Patrick e Raj i konbinen pour kas defans Saint Louis. Lesey Patrick i pran en pti defleksyon pour bat golkip Plerez, ase pour retourn le de lekip egal, 1 partou. Northern Dynamo, avan sa match, ti'n osi konn senk viktwar e de match draw. Sirman en gol ki ti lev sa lekip baze Glacis, E vitman zot gard presyon lo Saint Louis, sirtou atraver le de zwer Malgas, Raj e Patrick, apiye par Onésime, me Saint Louis ti kapab sape lo sa enn aksyon. Apre sa, ti plito en dezyenm lanmwatye trankil kot toulede lekip ti esey enpoz zot kalite zwe e rod sa dezyenm gol, me ti mank toulede lekip sa aksyon final pour kapab ganny sa gol laviktwar. 1 lo 1 ti reste skor final, ki fer Saint Louis i reste san en defet apre sis viktwar e de draw. Northern Dynamo li konn son trwazyenm draw akote senk viktwar e en defet. E zisteman, aprezan nou pou retourn en pti moman lo laflanm 10yenm Zwe de Zil ki parey mon'n dir ti'n ariv dan pei ozordi la, tar aswar, e se Prezidan Kij Antonio Gopal ki'n anmenn sa senbol sa zwe dan pei. E sa laflanm pou isi Sesel ziska le 7 sa mwan. Se avek loner ki mon prezant zot laflanm 10yenm Zwe de Zil ki pou fer Moris. Se Msye Antonio Gopal ki Prezidan Kij ki'n ganny loner pour anmenn laflanm isi Sesel. Laflanm i enn, petet nou kapab vwar en pe ekstraordiner ki nou pa pe war sa laflanm parey nou dir avek sa dife, i plito parey nou dir en pti pe digital. E se avek en kondisyon ase difisil, en pti pe lapli, ki fer ki nou pou prezant zot tou keksoz isi dan lasal VIP. Sa laflanm li menm in ganny akeyir par PS pour Spor, Msye Palmy, Msye Jean Larry ki Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, ensi ki Sekreter Zeneral Commonwealth e Komite Olenpik Sesel, Msye Alain Alcindor, e bann lezot manm lapres ki'n akeyir sa laflanm Sesel. E demen, petet nou kapab anmenn zot en pti pe plis detay, kwa ki sa laflanm in anmennen, konbyen i peze, ki son kilo, e ki son bann parkour ki i pou fer pandan son lasemenn ki i pou la ziska le 7 sa mwan. E zisteman, dan en prosen bilten, nou pou annan plis detay lo laflanm. E pour kontinyen, nou vwar beach football, kot dan lig tranzisyonnel, bann match ki'n zwe ozordi kot Cable and Wireless Arena, i annan One Stone ki'n fer viktwar 8 gol lo 5 kont MLUH. Sorry osi in bat Vision FC 9 gol lo 6. Apre i annan Real Maldives dan dernyen match ozordi ki li in fer viktwar 10 gol lo 1 kont Beach Boys. Prezan nou vwar bisiklet, kot demen i en lazournen enternasyonal pour sa spor e bann komiser Lenn isi ansanm avek NSC e Lasosyasyon Bisiklet pe organiz en lakours dan lavil demen. Lanrezistreman pou konmans 1 er edmi dan car park Stad Popiler, swivi par seremoni ofisyel, akote bann siklis ki pou fer lakours konpetitiv. Lezot dimoun pe ganny demande pour vin partisip dan en rali pour lwazir. Lakours pou fer dan en parkour lo semen Francis Rachel ek laveni 5 Zen, semen Lendepandans, e pou konmans 2 er 40 apremidi. Lo kote konpetitiv, pou annan lakoup ek pri larzan pour 10 premye ki fini, osi byen ki pour bann meyer lekip. Volleyball i nou prosen size, kot federasyon in vwar son bann fixtures ozordi lo Palais des Sports retarde akoz delo lapli ki'n koul dan Palais des Sports, e zisteman dan bann match ki'n reisi konplete menm ziska la tar aswar, i annan match fanm premye divizyon ozordi kot ASU li in perdi 3 set lo 1 kont City Ladies. Dan match dezyenm divizyon pour bann fanm, i annan Saint Francis Sisters ki'n bat La Digue United 3 set lo 0. Juniors i bat Victoria Sisters 3 set lo 0 li osi. St Paul osi i konn viktwar 3 set lo 0 kont Breakaway. Apre, dan en match zonm dezyenm divizyon, Airwaves i bat ASU Boys 3 set lo 0. E zisteman, aksyon volleyball pou kontinyen demen, kot la, lo Palais des Sports, apartir 2 er apremidi, i annan match zonm dezyenm divizyon ki pou zwe, La Digue Brothers pou rankontre Saint Louis, e lekip fanm La Digue United, li, i pou zwenn Trials. 3h30, Racing Volleyball Club pou zwe kont Neo Boys Youth, antretan ki Island Waves pou zwe kont Saint Michel Sisters, sa pou en match fanm premye divizyon. Nou aprezan retourn lo en size foutbol. Parey nou konnen, isi Sesel i annan bokou fanatik foutbol e final Champions League ant Tottenham ek Liverpool, se sa ki pe preokip bann dimoun pour ozordi. Bokou pe espere pour vwar sa gro match, enn ki kapab donn Liverpool son sizyenm tit Champions League an zeneral e en premye dan 14 an, tandis ki Tottenham Hotspur zot a la resers zot premye tit konpetisyon klib Lerop pli prestize. Dan sa final, mon krwar Tottenham pou bat Liverpool. Kwa ki fer ou dir sa? Akoz mon war li konmsi son foutbol in mont en pe konpare avan. Selman mon krwar Liverpool in deza pran Champions League, ti a kontan konmsi Tottenham i pran en kou. E ou menm ou, ki mannyer ou pe mazin get sa final? Eski ou pe get li kot lakaz, ou pe al get dan en bar? Mannyer ou pe mazin get sa final ou? Mon a gete, si mon annan, kekfwa mon a get amusement en kou, mon a gete ki mannyer i ganny deroule, wa. Mon krwar Liverpool i kapab fer li. Kwa ki fer ou dir sa? Be akoz letan ou gete, zot deserve konmsi. Mon krwar garanti zot kapab fer li. E bann foutbol koumsa, demann ou pe get li konmsi dan en gran group konmsi. Devan en big screen ou pe gete. La i plis an plis laganm. C'est que le meilleur gagne et que c'est le courage qui donne toujours la victoire et que c'est le meilleur qui gagne. On supporte toujours le meilleur sans problème. Ouais, c'est ça. Et comment est-ce que vous pensez de regarder ce match ? Est-ce que vous regardez en groupe ou toute seule à la maison ? Bon, actuellement, comme nous sommes au bateau, nous on regarde en groupe avec tout l'équipage. Ouais. Statistikman, Liverpool pou gannyen. 2-1. Me wi. E ou en fanatik foutbol angle ou? Pa tro, selman mon swiv ta defwa. Pa, Liverpool i kapab pran la. Akoz li ki pli anform la. Son bann zwer, zot lo standar la. E en pti pe la, si ou pou get sa final, mannyer ou pe mazin gete, si ou pou get dan lakour, me petet ou pou al dan group, amusement, bann lezot landrwa? Mon gete lakour menm la, mon gete lakour, mon pli konfortab dan lakour. Konnen. Liverpool. Akoz mon war zot zwe ase byen. Be mwan, mon siport Manchester City, vi ki Tottenham in bat Manchester City, e mon ti a kontan i bat Liverpool. E en pti pe, si ou pou get sa final, kote ou pou gete, dan lakour, me petet pou fer deplasman? Non, mon prefere gete dan lakour, akoz mon pa kontan bann tro, tro gran tapaz, mon kontan pran mon match trankil, mon war. So I believe that Liverpool. I am the fan of the Liverpool. That's why I believe that most probably Liverpool. And what will the score be? Score not so big, I think 2-1. 2-1, I think. And for Liverpool. Final pou anmerde konmsi. Mon krwar Liverpool. Ke mon pa siporte, mwan mon krwar i pou gannyen. Akoz i annan sa sans gannyen. Anfen, mwan konman en siporter Liverpool, mon ti a prefere ki Liverpool i gannyen. Liverpool, mon fan, se en siporter Liverpool. Wi, mon byen kontan Liverpool depi lontan, ou menm ou konnen, i apepre 29 an, Liverpool pankor ganny sanpyon. E in rate par en pwen. In rate par en pwen, in ganny zis en defet kont Manchester City, me in fer apepre sis draws, sis ou set draws. Sinon, ti ganny sanpyon. Alor, mon prefere Liverpool. Liverpool, mon panse. E ki skor ou pe mete? Mon pe panse ki Liverpool i kapab gannyen, petet en 2-0 osi. 2-0 ou 2-1. Bon, mon krwar pou dan half penalti. Selman mon krwar dan penalti, Liverpool i kapab fer en pti zafer. Akoz i annan ase zwer ki kapab konfidans dan penalti. Selman mwan, konman siporter Chelsea, ou konpran? Selman mon war pour dir i neseser ankor Angle, me i kontan ankor pour dir akoz li fanatik foutbol pour en bann pour lannen, ou konpran? E mannyer ou pe mazin get sa final, eski ou pou get li kot lakaz, oubyen petet ou pe mazin al en lot landrwa? Non, mwan, mon pa pou kapab gete kot lakaz, mon pou siport lo lanmer, mon pou plito ekout rezilta par radyo. Sa ki donnen, ou konpran? Ek sa move tan, ou konpran? I have no opinions, I'm afraid, 'cause I don't really watch or follow football, but I really hope everyone has a lovely time. Se mon ariv a lafen Nouvel Spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv.